Y a-t-il encore une Europe ou une planète qui veut investir en France pour justement créer les conditions nécessaires à travail? Ce sont des questions qu'il va bien falloir se poser à un moment ou à un autre, hein, et peut-être se les poser justement au moment de la publication à nouveau ce soir des chiffres du chômage, parce que quand on agrège les chiffres qui sont tombés depuis, alors il n'y a pas d'information particulière dans ce qu'on va vous donner, ce sont des chiffres qui sont tombés depuis 2-3 semaines, mais on réalise qu'une défiance s'est bel et bien installée vis-à-vis de la France, vis-à-vis de l'économie française, vis-à-vis, Antoine Larigauderie, de la fiscalité française de la part des investisseurs internationaux. C'est très très net. Si on fait le total des capitaux investis sur la zone européenne, on arrive à un total de 158 milliards d'euros. On va dans le détail. 90 milliards sont placés sur des fonds luxembourgeois, toujours chouchoutés par les institutions financières. 50 milliards en Hollande, ça laisse 18 milliards d'euros pour tout le reste de l'Europe, France y compris. Et les raisons évoquées pour ce ralentissement des flux de capitaux, c'est avant tout la fiscalité. Ça paraît clair si on regarde l'identité de ceux qu'on conserve dans le haut du classement. Pour le reste, pour la France, les montants de capitaux investis dans les entreprises ont reculé de 42,5% au premier semestre sur un an à 2,3 milliards d'euros. Et d'autres types de chiffres étayent ce constat. Le cabinet Bain et compagnie et la Chambre de commerce et d'industrie américaine en France constatent que 40% des investisseurs américains jugent notre pays comme une mauvaise destination d'investissement. Ils étaient à peine 15% l'année dernière. Et puis les chiffres 40% passent de 15 à 40. sur un an. Sur un an. Et puis, les chiffres du cabinet Trendéo sur le seul troisième trimestre, les suppressions d'emplois dans les entreprises étrangères implantées en France ont augmenté de 68% sur un an contre plus 33% pour les entreprises françaises.